mina olen Hardi Meibo , juhin sellist ettevõtet nagu GrabCAD ja meie eesmärk on saada number üks inseneride keskkonnaks . Et idee tuli sellest , et töötasime IT-alal , nägime , kuidas arendajad koodi jagavad ja samal ajal , kuna meil on endal inseneri background , siis nägime , et insenerid tegelikult ei jaga oma mudeleid ja ei taaskasuta oma mudeleid . Ja selle tulemusena me lõime portaali GrabCAD , mis on mõeldud CAD inseneridele , kus nad saavad siis mudeleid jagada , kasutada teiste mudeleid ja samuti saada tagasisidet näiteks enda mudelite kohta või näha , mis kolleeg või sõber parasjagu teeb . Launchisime oma toote siis 10. augustil . Launch oli kihvt , esimese 30 sekundiga läks sait maha , kuna traffic oli nii suur , et me ei osanud seda lootagi . Aga nüüd on kõik vead parandatud ja hetkeks on meil paarsada kasutajat ja paarsada faili ning umbes 5000 külastajat väljaspoolt Eestit nädalas , kes meie saiti vaatavad . Sait on väga lihtne , me üritame hoida sellist lihtsat joont , kuna see saidi süda on tegelikult see raamatukogu , siis kui sa oled sisse loginud , siis sa näed tegelikult erinevaid asju avavaates , et mis tehtud on . Siin on siis kasutajate poolt üles laetud asjad , et sul on siin põhimõtteliselt võimalik kohe see CAD fail alla laadida , keegi on siin kommenteerinud , küsinud mingeid asju , mul on võimalik lisada see näiteks enda favorite alla ja tulevikus näiteks seda kasutada . Lisaks on mul võimalik , kui mul näiteks see user ikka hirmsasti meeldis , siis mul on võimalik näiteks siin Indrekut , kes on mul hea sõber , ma tahan teada , mis ta tegelikult , millega ta töötab , siis on mul võimalik teda follow ida ja kõik need uued asjad , mis ta tegelikult üles laeb , muutuvad siis mulle nagu nähtavaks . Ja lisaks on mul siis hästi lihtsalt võimalik faile üles laadida ja teiste memberitega suhelda , et mida nad teevad ja nende töid reitida ja kommenteerida . Me praegu töötame uute funktsionaalsuste kallal , mis ennekõike on keskendunud siis suhtlusele , sellele , kuidas oma profiili nagu läbipaistvamaks muuta ja kuidas lisada kasutajamugavust . Et see raamatukogu , mida ma just näitasin , et see on täiesti tasuta kõigile kättesaadav . Et me tahame pakkuda sellist open source platvormi , et inseneridel oleks võimalik oma tootearenduselt kuluvat aega lühendada . Kuidas me raha teenime , et kui meil on see raamatukogu väljas ja see on tasuta kõigile , siis me saame suure hulga insenere , kes tegelikult tahavad tööd leida . Raha teenime me sellelt , et GrabCAD on marketplace , CAD-i marketplace , mis koondab kokku siis tellijad ja insenerid . Et täna meil on olemas insenerid , nüüd keskendume tellijate leidmisele ja meie võtame protsendi sellelt teenuselt , mis klient tellib sellelt insenerilt .